And, you have a president that refuses to give him a pardon. I think that man should be ashamed of himself. A pardon over this trial that's going on. The president of Israel, the primary power he's got is the power to give pardons. And he's not, he said he's given it 5 different times, but he doesn't want to do it because I guess he loses his power. I think the people of Israel should really shame him. He's disgraceful for not giving it. Yeah, welcome back to the channel. Cameras, Ghani area and yaku Trump on Israel. Okay, Ghani area and know kuti Trump wa munena president wa Israel kuti iyeyo makamaka ndi munthu mmodzi yekha amene anthu aku Israel akuyenera kukhala ndi manyazi chifukwa chokhala ndi munthu president ngati amene. And the president amene should be ashamed of himself. President amene ndipo ndi munthu wochititsa manyazi kwambiri. Like, I don't know. Okay, nkhani inayambira pati. So, chachikulu chonena kuti nkhani inayambira pamene president wa ku Israel Isaac Herzog amene ndithu anapita ku Australia. Yeah, pamene anapita ku dziko lija la Australia. Kumene kuchako anthu anakumana ndi mtawuni cha Sydney anakumana ndi anthu ma protesters, anthu amamacha kumene kucha kwena kuti why mukumulola munthu ngati amene ndithu ali ndi magazi m'manja. Yeah, kumene kuku dziko limene lazungu Australia dziko lazungu limene tu anthu akumacha kwambiri why zimene zikuchitika. So in this case tipezereso mwayepa timafuna tinene kuti zimene ma-Israel amapanga kuku sinkhani yokhuzana ndi zachipembedzo. Mutha kuona zoti ku Australia sikuti ndi dziko loti lachipembedzo. You understand? Kama kuti tino kuti makuti wanda azungu komanso ndithu ma Christians akhristu ndithu komano akunyasidwa ndi zimene ndithu ma-Israel akhala akupanga kuachitira anthu ena ku Gaza, Palestina, kuapa ndipo zinthu ngati zimenezozo ndi anamukuwa kumene uchako mumacha and mpaka anthu angapo nthu amangidwa ena afapo penipo komano actually anthu amangofuna zoti aonetse kuti yes anthu pa dziko lapansi pano adakalipobe amene amakhala ndi kukhudzidwa zinthu zoyipa zikamachitika. Pali anthu ena ambiri amene ndithu anapangidwa brainwashed alipo anthu angapo ambiri and even so ma comment section timathawa wanaso timangozo zoti zinde zidebe like zibe like sizimaganiza why. Okay, gulu limene lili limana kuti ife bene baba basi Israel mafado kuzena kuti Israel imene mumayenera icha Israel imene makambidwa m'Bible icha si imene uloko yayi. Komanso mukafufuze tanthauzo linena kuti Israel ndi yani. Akamati Israel ndi chani mukafufuze kuti ndi chani homework imene. Komanso anthu amene wawa chinanso chimene ine wakamana personally chimandinyasa kwambiri ena simmadziwa kwambiri chimandipowa kwambiri zoti azimunyoza Yesu zimandipowa kwambiri, to be honest, right? Anthu anu amene ma defend inu I don't know kuti ine kamachoka mpingo wanji wanji I don't know wazibanyasa nizonzo zoti anthu akuluakulu ngati achipembedzo, right? Okay, ku Chiislamu kuli amati mashehe, ku Chikristu kuli mapastors ena azibusa maprofeti ku Chiyuda ku timati marabai ndira amene akuluakulu amene akuluakulu. So anthu akuluakulu ampingo ngati amene ngati marabais like zimene amayankhula ndizobowa like ndizobowa kwambiri. Zona munthu wabwinobwino akanena kuti Yesu pakadali panopa ali muujeni mumabi madziwa mabi, right? Mabi, okay, mabi otani mabi otentha ali ku Gahena. Jesus ali ku Gahena. What do you think about Jesus? Well,
he smells really, really bad because right now he's in boiling feces. That's his judgment. And unfortunately, a lot of people are ruining their own lives as a result of following his ways. Different answer than you thought. Next time, don't ask an Orthodox rabbi what he thinks about Jesus. Jesus anapachidwa ngati nsomba, ngati fish, and mwankwaza mwana kwambiri. Like, to be honest, like this izinthu zizi, I don't know, okay, mina sizimaukudzana ndiyeso, I don't know. Jesus will save you? No, Jesus couldn't save himself. He was hung on some cross like a fish. Gets hung. How could he couldn't save himself? How is he going to save anybody? And chinthu china ndichi, tonse amene sitili Ayuda anatipasa dzina, amatitchula mayina akuti ife ndi magoyim. Magoyim ndi non-Jew. Wina aliyense amene sali Myuda ndi goyim. Ndi amene kuti magoyim onse ndi anthu okuda. Ndi anthu nokuti yofunika ayere. Like, ndife anthu ochimwa okuda, and kaukhala kuti iwe ndiwe devoted Christian, kaukhala iwe devoted Muslim, kaukhala kuti ndiwe Islamu oli wodzitsata kwambiri, kaukhala Mkhristu wodzitsata kwambiri, koma kuti iwe still akuti iwe ndiwe goyim amene uli filthy and dirty. Like, ndiwakuda basi wanyasi. Iwo ndi amene ali woyera. Right? And when I just want to say this to our Christian friends, you know, just to call it as it is and say it straight out, you know, you guys are worshiping one Jew. That's a mistake. You should be worshiping every single one of us because we all die for your sins every single day. So, zimene zizi, okay, zimene zimakhala zikuchitika kwambiri most of times. Koma nchimani ndabwitsena kwambiri chinzero upeza munthu amene I don't know, it's just like a random guy, munthu oti aukhala matsatira za chipembedzo popo, komano ukapeza kuti, hey, bwanji mukena na Israel, hey, bwanji makuti, hey, makuti. Okay, okay. It's also apart from that, okay, apart from that, still mafadi gunde kumene koko. There's crop is also. Komano apart from that, if you maka nchido omaona ngati anthu ena ake ndo kudawo nyasa kwambiri. And pamaso pa Mulungu sololedwa ndi ndikumapa. And zikhulupiriro zawo, like, guys, do you know, okay, zimene zonse. Koma do you know kuti anthu amene wawa pankhani yokhuzana ndi kupha ana akuti nzofunika kwambiri, ati nkhonje kamachi atufuna kupha ana, ati kumazinga anachi kumapha alibe ntchito. Zikhulupiriro zawo zimenezo. Zimene wanga kugaza kucha kumapha even ana ang'ono, ma snipers, like kumapha ana ang'ono. I don't know kuti Mulungu wawo amene ambedza iwo anthu kuti Mulungu wake kuti, I don't know. There is no permission from the Torah to have any mercy whatsoever during war. Not on children, not on women, not on anybody. But the point is right here that Hashem say, do not have mercy on the children. Kill all their children also. Why? There's no difference between them and their children. So, yeah, maamva ndizimene akuyankhula zimene zonse. Iwo ndithu pankhani kuza ndi ana alibe nawo ntchito. Ana amene nakuta kwapanga zimenezo. So, okay, iyo inali topic ina. Okay, indangogwera chifoti mwana kuti anthu ena ake like still tuli ndi mbuli zambiri zimene sizinazindikirebe kuti ma-Zionists acha makamaka zimene zikhulupiriro zawo nzotani basa mangoendera chigulugulu. Hey, like, are you get serious? Mupange search pali kusiyana pakati pa Ayuda komanso ma-Zionist. Pali nzosiyana zimene zonse. Alipo Ayuda amene ali, you know, amene amasamala za omunthu, amene ndipo even amadananso kwambiri zimene zakupanga ma-Zionist acha. So anapanga brainwash anthu ambiri kumaganiza ngati makuti koma kuseli amatukwa naso. Yeah, anthu amene I don't know,
ena mukapanga defend iwaja kutukwana in return. Can we invite our non-Jewish friends and family to our house, or can we go to their house and celebrate Thanksgiving? The Gemara in Masechet Avodah Zarah says no. It says no. Not allowed. Doesn't matter whether it's Thanksgiving or it's a regular meal. Not allowed. You're not supposed to have meals together. Can you have the interfaith peace? Absolutely not. Pene mungazozorewo ndinokusa ndinozitsiro kwambiri. Sorry for the language. Mwana ngandemene. So okay, tibitilize nkanicho. So actually kana so tinene kuti Isaac Herzog ndi president wa dziko la Israel. Kumene kuti president ndiye kuti prime minister. Okay? President komanso kuti prime minister. So prime minister Netanyahu Chinyawo ali ndi milandu ya chinyengo katangale. Ndio ile nailongoswa kale mene koko. So zonse zindi mambona. Komano zinapeza zoti mkulu ameneyo Trump nzake hayi anamuza president wa Israel ali ku parliament kumeneko kuti ayo mufunika munkhululukira ameneyo chanchana atankhulukira Netanyahu. Chabona president ya asanapange zimene zonse. Chilungamo kwenda ngati madzi. Hey. Okay, anyway, anamuza so kachikenaso umukhululukira ameneyo milandu yake yonse imene nayo. Sana nkhululukira. Why? President amana kuti at least iyende khuluka banje ngati nkhani issue se. Okay, to nkhani ku court. Ndiyeno pawana kuti iyeyo Netanyahu avomereze ndi anene kuti akhesole makuti bola at least koma munthuyo like still court sakuvomerezabe ndapona kuti ayi tikuyenda tipitirize milandu pale kafika pawapero. Ena aganiza kuti Netanyahu mina sangakhale milandu. Ani milandu ya corruption ndipo akapezeka kolakwa ndoti atokha kundende zaka 10. Zaka 10 atokha kundende zaka 10. Netanyahu amene muti omutsatirayo milungano. So anamuza kuti ayi basi mkhululukeni nenkulisana mkhululukeni. Ndi izi zakusidini zitachitika. Chachitika apa nchonena kuti a Trump ayankhula kwana kuti anafuza kwezabe kuti president wa ku Israel wakuwira muku mapanga bu ndi icho bakayankha meno Jason ndo wakandikabe. Akhale should be ashamed of himself, embarrassed. Makuti kumene nanzawo cha. Ali for the yeyo wakana sana khululuke milandu ya Netanyahu. By the way, even anthuso aku Israel akuma macha kuti Netanyahu asakhululukidwe milandu yake chifukwa Netanyahu ali magazi manja. That's why they ukuipa kwa Chinyahu chimene Netanyahu chicha like nzake the Trump amati birds of the same feathers flock together. Mbalame zo zamapikwa ofanana zimauluka so ndimodzi. Ndifake Netanyahu ndi Trump amagwirizana amamvana. Fazawo zonse zochita ndimodzi zochikawenga zomaphandani. Anyway, amunena president waku ameneyu sukuti nayeso ndoyera nayeso ndichigawengaso and yeah fund amene angati anthu aphedwa salakwa it's because of ndandu ngati amene akumeneko. So guys, timangofara kunikana nkhani zimene zozo kuti cause chimangonda bwisani makamaka ndi still anthu amene amabwera abe like amabwera abe kana video enake kenako ndikuma still akufuna kupanga like as on Israel pamene like sapanga understand samamvesesa kuti anthu amene wawa minaso they go against their faith. Minaso like sakuzoti anthu amene wawa amakhala against ndi chikhulupiriro chawo
chawo ndithu ndipo amanena ndipo amatukwana ndipo like koma iwo amakabiza Israel I don't know. Well, guys, panapa knowledge it's everywhere. You can search imango type bas simple mupanga understand zimene zimachitika mupanga understand kuti zikhulupiriro zikuyenda bwanji mupanga understand mukusava anthu amene sakufuna nzabwino mukusava anthu amene amalalikira kumanena kuti onse ofuneka aphedwe ma Christians aphedwe amenewo mwakuti ma Muslims aphedwe amenewo mwakuti mukusava anthu amenewo amene akukhulupirira kuti chikhulupiriro chawo chikuwaza kuti inuyo sinu anthu oyera koma mukuyenera kutani mukuyenera kuphedwa chifukwa mumaphatikiza Mulungu popembedza Mulungu like I don't know amakamba I always wonder how dumb this goyim sometimes can be. Like they say, you killed our God. That means he wasn't a God. How can you kill a God? Normal. How stupid you could be. You killed our God. Who was your God? JC. If he was God, we could kill him.